Shwd i chi. Dyma recordiad o Mufyrdod Nadolig am leni. Mae'r goleuni yn llywyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Dwi'n troi at gerdd gan Tudur Dylan, Can yn Oswyl. Mae'r stabal heddiw'n adfail a'r to yn llwch ar lawr, a'r hastal lle by'r gwenith yn ddim ond rhwd yn awr. A thros y seren lachar mae cwmwl yn y nen, a hyd Nadolig Bethlem yn awr yn dod i ben. Ac nid oes praidd yn pori ar lechwedd ac ar fryn, a dim ond sŵn boledi i'w clywed erbyn hyn. A phan ddaw eto'r noswyl i Bethlem megis cynt, a ddaw'r hen hanes i ganu yn y gwynt. Ie, yr hen hanes. A dyna dwi am ddarllen nawr. Roedd merch ifanc o'r enw Mair yn byw yn Nazareth. Roedd Mair yn wirif, ac wedi ei haddo'n wraig i ddyn o'r enw Joseph. Anfonodd Duw yr angel Gabriel i Nazareth. Dwedodd Gabriel wrthi, Mair, mae Duw wedi dangos ffafr ata ti. Mae'r arglwydd gyda thi. Rwyt ti'n mynd i fod yn feichiog, a byddi di'n cael mab. Iesu ydy'r enw rwyt i'w roi iddo. Bydd yn ddyn pwysig iawn, a bydd yn cael ei alw'n fab y Duw goruchaf. Fydd ei deyrnasiad byth yn dod i ben. Ond meddai Mair, sut mae'r fath beth yn bosib? Dwi erioed wedi cael rhyw gyda neb. Dyma'r angel nesbonio iddi. Bydd yr ysbryd glân yn dod arna ti, a nerth y Duw goruchaf yn gofalu amdana ti. Felly, bydd y plentyn fydd yn cael ei eni yn berson sanctaidd. Bydd yn cael ei alw yn fab Duw. Mae hyd yn oed Elisabeth sy'n perthyn i ti yn mynd i gael plentyn ei bod hi mor hen. Rwyt ti'n gweld, does dim byd sy'n amhosib i Dduw ei wneud. A dyma Mair yn dweud, dwi eisiau gwasanaethu'r arglwydd Dduw. Felly, gad i beth rwyt wedi ei ddweud ddod yn wir. Wedyn dyma'r angel yn ei gadael hi. Doedd Joseph ddim eisiau priodi Mair am ei bod hi'n feichiog. Ond roedd Joseph yn ddyn da a charedig. Doedd e ddim eisiau gwneud esiampl ohoni, a'i chyhuddo hi'n gyhoeddus, felly roedd yn ystyried yn dawel fach i ganslo'r briodas. Ond cafodd y freuddwyd. Gwelodd angel Duw yn dod ato a dweud wrtho, Joseph, fab Dafydd, paid petruso mynd â Mair adre i fod yn wraig i ti. A mae'r ysbryd glân sydd wedi gwneud iddi feichiogi. Bachgen fydd hi'n ei gael. Rwyt ti roi'r enw Iesu iddo, a mae fe fydd yn achub bobl o'i pechodau. Pan ddeffrodd Joseph, gwnaeth beth oedd angel Duw wedi ddweud wrtho. Priododd Mair, ond chafodd e ddim rhyw gyda hi nes i'w mab gael ei eni. A rhoddodd yr enw Iesu iddo. Dyma Mair yn mynd i aros gyda Zacharias ac Elisabeth. Roedd Elisabeth hefyd yn disgwyl babi, ac roedd Duw wedi dweud mai ei mab hi fyddai'n cyhoeddi bod yr arglwydd yn dod, ac y byddai'n paratoi'r bobl ar ei gyfer. Pan gyrhaeddodd Mair y tŷ, dyma hi'n cyfarch Elisabeth, a dyma babi Elisabeth yn neidio yn ei chroth hi. Cafodd Elisabeth ei hun ei llenwi ar ysbryd glân pan glywodd lais Mair. Gwaeddodd Elisabeth yn uchel, Mair, rwyt ti wedi dyfendithio fwy nag unrhyw wraig arall, a bydd y babi rwyt ti'n ei gario wedi efendithio hefyd. Pam mae Duw wedi'r hyrfath fraint i mi? Cael mam fy arglwydd yn dod i'n gweld i. Wrth i ti'n nghyfarch i, dyma'r babi sydd yn fy nghroth i yn neidio o lawenydd. Rwyt ti wedi dyfendithio'n fawr, am dy fod wedi credu, a bydd yr arglwydd yn gwneud beth mae wedi ei ddweud wrtho ti. Dyma Mair yn ateb, o dwi'n moli'r arglwydd. Mae Duw fy achubwr wedi fy ngwneud i mor hapus. Arhosodd Mair gydag Elisabeth am tua 3 mis cyn mynd nôl adre.
Tua'r un adeg, dyma Cesar Augustus yn gorchymyn cynnal cyfrifiad drwy'r ymerodraeth Rufeinig i gyd. Roedd pawb yn mynd adre i'r trefi lle gawson nhw geni i gofrestru ar gyfer y cyfrifiad. Felly, gan fod Joseph yn perthyn i deulu'r brenin Dafydd, gadawodd Nazareth yn Galilea, a mynd i gofrestru yn Jwdea, yn Bethlehem. Doedd dim llety iddyn nhw aros ynddo, am fod Bethlehem mor brysur. Roedd rhaid iddyn nhw dreulio'r nos mewn staba. Tra roedden nhw yno, daeth yn amser i'r babi gael ei eni. A dyna lle cafodd ei phlentyn cyntaf ei eni, bachgen bach. Dyma hi'n lapio cadachau geni yn ofalus amdano, a'i osod i orwedd mewn cafn ar gyfer bwydo anifeiliaid. Preseb. Roedd Iesu a chibwr yr holl fyd wedi ei eni, yn union fel yr oedd Duw wedi addo. Bendithia Duw y darlleniad, a boeden yn atgoffa ni o wir ystyr y Nadolig. Gawn ni weddio. Dduw bob taith ag antur, bydd gyda ni, fel yr oeddet gyda Mair a Joseph. Rhoi ni ddewrder pan fydd y ffordd yn serth, nerth pan fyddwn wedi blino, a ffrindiau da i deithio gyda ni yn ystod y tymor hwn. Diolch i ti am dofal o Mair a Joseph, a deithiodd mor bell a chraidd Bethlehem wedi blino'n lan. Diolch i ti am ei cadw'n ddiogel ar ei taith. Gofynnwn i ti ein cadw'n unau'n ddiogel ar yr adeg cythryblus yma'n hanes ein byd. Mae hwn yn gyfnod rhyfedd, yn Nadolig gwahanol iawn. Arglwydd, pan fydd arnom ofn, anfon angylion i'n calonogi. Pan fyddwn yn drist, anfon angylion gyda newyddion da. Pan fyddwn yn hapus, gad i ni ganu caneuon dathlu. A phan fyddwn yn gweld eraill mewn angen, helpa ni i fod yn angylion iddynt hwy. Arglwydd Iesu bychan a aned yn y gwair, deithos da llawenydd i ni gyd ar y dydd Nadolig cyntaf, a deisafwn yr un llawenydd y tymor hwn. Gweddiwn dros bob teulu, a gyfoethog ar tlawd, dros y rhai sydd â digon a'r rhai sydd angen mwy. Dad Nefol, gwylia dros bob un, a bendithia ni yma nawr wrth i ni groesawu dy fab. Dyw'n atat arglwydd Iesu gyda'n hawydd i roi a'r hannu. Byddem yn dod â thrysor o fwyd i'r newynog, i'r unig yr hodd werthfawr o gyfell garwch, i'r trist hadau llawenydd, ac i'r holl bobl yn Nadolig hwn, yr hodd o obaith. Amen. Wel, yn Nadolig, yn hanner gogleddol y byd, mae'r haul yn colli nerth yn y misoedd sy'n rhagfleini yr Rhagfyr y cyntaf ar hugen, y diwrnod hwnnw pan fo'r haul ar ei wanaf. O'r diwrnod hwnnw mlaen, mae'n atgyfnerthu, fel pe bai wedi ei ail eni. Yn 274 oed Crist, fe ddewisodd yr emerawdwr Awrelian, Rhagfyr 5 ar hugen, yn ddiwrnod dathlu pen blwydd yr haul. Dyw'r Testament Newydd ddim yn dweud ar ba ddiwrnod na pha ddyddiad y ganed Iesu, ond gwyddom i'r Nadolig gael ei ddathlu yn Rhufain ar Rhagfyr 5 ar hugain o leia mor gynnar ar flwyddyn 336. Yr hyn o'n wneud oedd defnyddio'r dyddiad a ddefnyddid eisoes i ddathlu pen blwydd yr haul. Efallai mai rhan o'r cyfiawnhad dros ddefnyddio pen blwydd yr haul yn ben blwydd Iesu oedd bod Cristnogion o'r dechrau weithie'n cyfeirio at yr Iesu fel haul cyfiawnder. Dathlwyd pen blwydd yr haul trwy addurno tai a gwyrddni a goleuadau, a rhoi anrhegion i'r plant a'r hen. Cymerodd Cristnogion yr arferion hyn hefyd drosodd yn ddathliad o'r Nadolig. O'r 4edd ganrif ymlaen, ymdreiddiodd llwythau Almeinig i mewn i ganol Ewrop a Gal a Phrydain, a dod â thraddodiadau o fwydydd arbennig a chyfeddach a choed pinwydd, symbolau o gynhestrwydd a bywyd a ystyryd yn addas
i stori'r Nadolig. Ers canol y 4edd ganrif ar 15, daeth dathlu'r Nadolig yn fwy poblogaidd a masnachol yn gyffredinol, fel bod ein cymdeithas bellach yn symud yn gyflym tuag at Nadolig, heb ynddo unrhyw elfennau Cristnogol. Gwyl sy'n cynnwys dim ond cymysgedd o elfennau sy'n dod o'r tu allan i'r ffydd. Yn eira, robin goch a phlant yn chwarae a chelyn a boncyff a gwyddfyd. Gan nad yw'r gymdeithas o'n cwmpas yn fawr o help i ni mwyach i roi blaenoriaeth i gynnwys Cristnogol yr wyl. Mae'r gorchwil o'i chadw fel y dylid yn disgyn yn llwyr heddiw ar ddilynwyr Iesu. Gwedd ar y cadw hwnnw yw ymgydnabod yn hunain a'r personau a'r themau sydd yn yr hanesion yn Efengil Mathew ac Efengil Luc am y geni, ei hail dweud wrth ein plant a phlant yn plant, ac ymateb iddynt yn greadigol. Ar raglen ddiweddar o Lws Women fi'n credu, mi welais i bennawd fel hyn, Should we cancel Christmas? Should we cancel Christmas? Roedd hynny wedi fy ngwylltio, gan ei bod yn amlwg nad yr rhain wedi deall ystyr y Nadolig o gwbl. Allwch chi ddim canslo geni Iesu Grist mewn preseb y Methlehem? Ond mi allwch chi ganslo'r holl wario, yfed, bwyta a phartio. A dyna'n amlwg oedd y Nadolig yn ei olygu iddyn hwy, fel nifer eraill. Mae yna bereglun bywyd fy'n mor artiffisial ag addurniadau'r Nadolig ei hun. Ond nid cydion y silwet newn ni'n aml yn lle'r sylwedd ei hun. Cymaint y pethau artiffisial, ser artiffisial, eira artiffisial, coeden Nadolig artiffisial. Ond nid pen draw pob artiffisial eiddwch yw colli cysylltiad a'r peth byw, real, a'r Duw byw, a'r baban yn y cryd. Wrth roi Crist mewn cracar, fe gollwn Iesu Bethlehem. Mi gawson ni garden Nadolig gyda cyfarchiad naeth argraff awr arna i. Dyma'r cyfarchiad. Boed i'r ryfeddod, tangnefedd a llawenydd y Nadolig aros gyda chi gydol y flwyddyn. Boed i'r ryfeddod, tangnefedd a llawenydd y Nadolig aros gyda chi gydol y flwyddyn. Dyna gyfarchiad sy'n werth i gofio, oherwydd mae'r cadw, cyn bwysiced a'r rhoi, a'r derbyn, a'r diolch, ond nid cadw naeth Mair. Roedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn, yn ddiogel yn ei chalon, ac yn myfyrio arnynt. Diolchwn fod y Nadolig wedi dod, a chanu gyda David Jones, frodyr dewch llawen hewch, diolchwch iddo, byth na thewch. Dyma'r geni, a dri'r nos yn ddydd, a dri'n ffydd yn ffaith, ac yng nghanol gorthrymder a gormes herodaidd ein hoes, cyhoedda'r Nadolig eto, bod Crist yn fyw, ac a fynd er nasu. Dyma'n siŵr, destun diolch, di-ddiwedd, mwyn ei enw. Amen. O'n i weddiw. Ddiw anwyl, anfonais dy fab i'r byd fel baban bychan i fod gyda ni. Diolch i ti am y cariad a ddangosodd Mair a Joseph tuag at Iesu, am yr angylion yn canu clodydd Duw, am y bugeiliaid yn rhyfeddu, am helioni'r doethion, a'n cyffron unau wrth i'r Nadolig nesau. Diolch i ti dy fod gyda ni yn awr, wrth i ni fynd allan i'r byd, i ddathlu ar hannu'r newyddion da, a menu Iesu. Amen. A rhag ofn na fyddwch chi'n gallu muno gyda ni yn yr gwasanaeth Zoom ar y gwylnos, ga'i ddymuno Nadolig llawen iawn i chi, a blwyddyn newydd iach gobeithio.